Bona die a totu, Bitzi TV oje bintichimbe de Natale, die de Natale, auguru a totu dae parte de Bitzi TV, a totu sos chi sun ascurtande, a totu sos chi an a ascurtare dopo e a totu finas sos chi no ascurtan, comunque lis arrivet a esser unu bonu Natale, chi nd'amus bisonzu in periodos de gherra, chi b'at tantos nenneddos chi sono Morinde 'e su frittu, morinde de gana, in sas trintzeas, in sos locos inube b'arrivan bombardamentos, inube b'arrivan assennitores chi si cheren collire sa terra e chi si cheren collire sa vita de tanta zente. Ma nois la devimus pessare in manera diversa, devimus pessare chi esistat un'attera possibilidade pro su mundu, un'attera possibilidade pro chie Cheret sa pache in primu locu e no est chi achet distintzione tra pache de unu tipu e pache de un'ateru. Pache bi nd'at una solu, cussa de su rispetu de s'unu a s'ateru, de non fachere a sos ateros su chi non cherimus chi sos ateros acan a nois. Custa est su detatu, insomma, chi devet guidare su mundu. Ecco, prima de cumintzare cherimus ascurtare dae Manuela Mameli chi at cantatu s'atera die in Bitzi, at cantatu in su Salone de Probania, cherimus ascurtare sa cantzone chi at cantatu a s'incumintzu e bi andamus, allora un'attimeddu, bi andamus derettos, eccola qua. Adeste Fideles, leti triunfantes, venite, venite in Betlem. Natum videte Regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Veramente brava, complimenti a Manuela Mameli. Torramus a su capitolu nostru, torramus, ecco qua. Andamus a bider comente si presentat oje sa die, si presentat de goi coculata, totu coculata però non b'est proende, quindi una die insomma chi podet andare bene pro sa die de Natale. E ite nos previdit su zaravallu, deche grados temperatura massima, chimbe grados temperatura minima, e coculatu, mesu coculatu pro totu sa die. Cras, chenapura, amus invece coculatu pro totu sa die e finas abbedda, cioè proet insomma, pispisande, moddinedda, però finas carchi trischiedda la 'achet verso sas deche e sas unnichi. Bene, oje non b'at giornales e quindi 'idimus de 'aeddare de sos eventos chi bi sono in custu Natale, dae inoche a pacu, verso mesudie at a sonare su sos zampugnaros, custa bia però non bos poto dare sa diretta ca devo 'acher andare a fagher una visita insomma chi non poto lassare e quindi pro ocannu non bos poto trasmitter sa diretta de sos zampugnaros chi an a bessire a ora de mesudie in su cursu de Vitzi. 'Idimus su programma, su programma de oje vintichimbe de Natale, ore dodici, esibizione degli zampognari lungo corso Vittorio Veneto e piazza Asproni. Ore diciassette, proiezione film, cinema Ariston via Deffenu. Poi 'idimus in Lùvula, in Lùvula puru oje non b'at nudda de particolare, die vintichimbe, s'apuntamentu est po su vintioto. 'Idimus Atteros apuntamentos, ecco custu est in Onanie, apo buscatu su calendariu de Onanie, allora die vintioto, inoghe puru brincamus dae su, ah ecco b'est su vintisette, auditorium ex palestra comunale scuole, cinema per bambini, ore venti e trenta, cinema per tutti. Poi domenica vintioto dicembre, ex scuola elementari, ore diciotto, ballos impare in concerto e castagnata a cura della Pro Loco. Bene, quindi semus custos apuntamentos chi bi sono in Lùvula, in Bitzi e Onanie, insomma. Poi amus s'apuntamentu de su vintises e no isco si custu puru bos l'apo a poter dare in diretta, b'apo una una riunione importante, su veru Natale, in umbe introduce la serata Don Toni Cossu, parroco di Bitti, chin Bachisio Pira, Stefania Ruiu, Grazia Bella, Daniela Delai, Christine Hoffmann, Rita Carzedda, Antonietta Masia, i gruppi corali, Eminas Impare di Siniscola, Armonico Giuanne Farre di Bitti, Padre Salvatore Carzedda di Bitti. Musica de Mario Bitti, Stefania Ruiu, Sebastiano Delai. Riflessione contro la violenza e declamazione del testo Pache cara di sa di Silvestra Pitali, si, est de Orune, como isco chi si narat Silvestra, a cura della professoressa Efisia Lamacchia. Bitti, ventisei dicembre duemilaventicinque, ore diciotto e trenta, salone parrocchiale. Est difficile però amus a attrezzare pro la trasmittere comunque in in Bitzi TV. Poi po cras amus s'apuntamentu chin sa Croce Azzurra chi an de comunicare appuntu sa presentazione de su calendariu de su calendariu de ocannu, quindi lunis cras appuntu verso, no lunis iscusate, cras chi est chenapura verso sas deche e mesa, sas unnichi insomma. E bene Andamus a su Nenneddu, iscrio una littera a su Nenneddu, rassegna letteraria ed artistica a tema libero rivolta ai bambini e ragazzi da zero a cento anni. Proite bos so torrende a dare, va bè, intantu ca lu so dende donzi die, ma poi po bos dare tocamentu chi s'iscadèntzia de sa literedda de mandare a su Nenneddu est istada ispostada a su trinta, beh, aiat prus lògica, insomma, visto chi 'enin abertas su trintunu e quindi potides galu imbiare sa literedda opuru la cunsegnare a manos a sos sòcios de s'assotziatzione Bitard opuru de la imbiare po posta a s'indiritzu Bitard, facilissimu. Crocchedda Tiscali punto it. Custas litereddas poi 'enin abertas su trintunu de custu mese e e poi bi sun sos premios insomma pro sos pitzinneddos e sa Caput insomma ecco a totu cantos. Bos ammento sos eventos chi b'amus po in Bitzi, ecco b'amus custos eventos, Florida Fellowship Super Shuar, sabatu bintisette de Natale, quindi b'amus gospel in Bitzi in su cinema Ariston a sas otto de sero. Poi b'amus su trinta, b'amus trenta dicembre Piazza Asproni, accensione fuochi ore diciasette e trenta a cura dell'associazione Cadderis de Bitzi. Poi a sas ses e mesa discesa di Elfi e Babbo Natale e distribuzione doni ai bambini a cura dell'associazione Speleo Club Nuoro. Poi ore 19:30 polenta, polentata in piazza e castagnata a cura dell'associazione Cadderis de Bitzi. A ore 20 poi musica dal vivo e balli sardi col gruppo Nuovo Sonos. Bah, bah. Le attività sono realizzate in collaborazione con la compagnia Caccia Isparomai. Ah, bene, Natale nel cuore della Sardegna, attività e animazioni per il piccolo commercio in collaborazione a SQS Cadderis di Bitzi, Speleo Club di Nuoro, Compagnia Caccia Sparo Mais. E poi su boom de sos Cortes de Natale chi so Is Tentales e Dolce Nera. Capodanno a Bitti, trentunu dicembre duemilaebinticinque, Piazza Asproni, ore ventitré. Quindi apuntamentu chin sos Is Tentales. Bene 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 bene, mi paret chi apemas finitu, chi no apemas àteru de nàrrere, su cane chi s'at pèrdidu e s'at atzapadu, e quindi de s'àteru no m'an comunicadu nudda chi su caneddu chi aian atzapadu e devian torrare e no isco si su mere siat bessidu. Bene, chin custu mi paret chi tanchemas sas ite novas de oje, oje non b'at giornales e quindi tancamus torra, augurande bonu Natale a totu cantos e a menzus bìdere a totu, insomma, ecco. Iscusatemi si no oje no apo àteras novas de bos dare. Tancamus chin sa sigla de tancatura e nos ascurtamus magari un'àtera cantzone de de Manuela Mameli, ecco poite no, nos l'ascurtamus un'àtera cantzone, eccola qua Manuela La mandamus. E cheria ascurtare custu pitzinneddu non portat manteddu e nemmancu corittu ma no Grazie. Un po' l'americano. Quello della tradizione sarda. E comunque totu cantas sas canzones de Manuela sono in su sa pagina de BTTV e poi sa pagina de BTTV YouTube, si podet ascurtare totu, bos assicuro chi est istatu unu bellu concerto, meritaiat prus tempus, ma sa vida est in currutu, finas a currutu sa situazione est cussa e antzis devo narrer chi Bene no 'achimus unu tentativu de ascurtare. Custu est Jingle Bell mi paret. Feliz Navidad, Ah, Feliz felicidade. Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh, oh, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a merry, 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 merry Christmas. Wanna wish you a merry, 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 merry Christmas. Wanna wish you a merry Bene, Christmas ascoltiamo from da the calc'atteru bottom, the cantu, da bottom. calc'attera. Here to say the greeting that we send to you from the land where all free. Altesa divinu cumbidu, poita so naschidu in tanta poboresa, immensa grande, immensa grandesa.